Shwmae a chroeso. Yn y fideo yma, ni'n mynd i fod yn canolbwyntio ar y cyfeiliant. Nawr, mae'r cyfeiliant wrth gwrs yn mynd i fod yn holl bwysig i lwyddiant eich prosiect ensemble. Hyd yn oed os mae'ch ensemble chi yn un di-gyfeiliant, bydd dal angen rhyw fath o gyfeiliant ar bob aelod i rando arno fe tra bod nhw'n recordio i darnau fel bod chi'n sicrhau bod pawb yn cadw i'r un amser. Byddwn ni'n edrych yn gyntaf ar sut i recordio sain eich cyfeiliant gan ddefnyddio ffôn symudol ac yna'n symud mlaen i edrych ar sut i uwchlwytho'r trac sain yna i'r Google Drive i ni wedi paratoi yn y fideo blaenorol. Unwaith bydd y trac offerynnol wedi safio lan i Google Drive, byddai'n dangos i chi wedyn fel i ddefnyddio hwnna mwyn recordio traciau arwain. Falle mwyn rhoi help llaw i ddisgyblion sydd ddim yn moyn canu i gyfeiliant offerynnol yn unig. Nawr, falle bod mynediad gyda chi i microffona USB neu rhyw fath o offer gwell na defnyddio ffôn symudol tra bod chi'n recordio'r cyfeiliant. Felly wrth gwrs, mae croeso i chi ddefnyddio unrhyw offer sydd gyda chi ac ymuno gyda ni ble mae'n gwneud synhwyr yn y fideo yma. Ond, gallwch chi gael canlyniadau gwych trwy ddefnyddio microffon eich ffôn yn unig. Iawn, fi'n barod i ddechrau recordio'r cyfeiliant ar fy ffôn. Y peth cyntaf i wneud yw wneud yn siŵr bod chi mewn ystafell heb ormod o sŵn ynddi. Felly cyn dechrau recordio, jyst eistedwch yn dawel a gryndwch. Ydy'r peiriant golchi yn mynd? Ydy'r dishwasher yn mynd? Os na ffenest ar agor, ydyn ni'n clywed gormod o draffig? Gryndwch ar eich ystafell. Unwaith chi'n hapus bod yr ystafell yn dawel, meddyliwch am ble chi'n mynd i osod y ffôn. Rhy bell bant wrthoch chi ac fe glywch chi gormod o atsain yr ystafell, y boom na chi'n clywed weithiau ar rai recordiadau. Os mae'r ffôn yn rhy agos i'r offeryn, mae'r sain yn mynd i aflunio, distorto. Felly, chi moyn ffindo'r le sy'n yn weddol agos, ond ddim yn rhy agos. Fi'n mynd i roi'n ffôn i ar y ford fan hyn o'n mlaen i. A ar gyfer recordio offeryn fel ukulele, mae'r pellter na tua 2 droed fel bant yn ddelfrydol. Ar ddechrau'r trac cyfeiliant, fi'n mynd i ofyn i'r disgyblion neu aelodau'r ensemble i glapio gyda fi 2 waith. Bydd hwn yn helpu ni nes mlaen wrth olygu i gyd-amseru traciau pob aelod. Byddai hefyd yn cyfri mewn ar ddechrau'r cyfeiliant. Does dim rhaid i chi wneud hwn os mae dyma'r unig offeryn fydd yn cyfeilio, ond gwedwch bod chi moyn rhagor o offerynnau i ychwanegu i'r cyfeiliant, byddai angen felly i chi gyfri nhw mewn. Felly yn yr enghraifft yma, byddai'n gwneud hynny. Iawn, bant yn ni te. Fi'n mynd i ddefnyddio app Voice Memos ar yr iPhone. Nawr, os chi'n defnyddio teclyn Android, mae hi o appiau tebyg i gael yn y Google Play Store allwch chi ddefnyddio sy'n gweithio gwmws yr un ffordd. Os nag chi'n gwybod fel i ffindo Voice Memos, llusgwch eich bus i lawr ar sgrin cartref eich iPhone a teipiwch Voice Memos ac fe welwch chi fe'n ymddangos ar y sgrin. Cliciwch ar yr icon i agor yr app. Allwch chi weld ar y gweilo fyna ar bwtwm mawr coch i ddechrau recordio. Iawn, fi'n mynd i osod y ffôn nawr ar y bwrdd fan hyn. Iawn, fi'n mynd i bwyso record nawr. Dechrau gyda'r clapio, bwlch bach, a wedyn dechrau'r cyfeiliant. Iawn, te bawb, clapiwch gyda fi ar ôl 3. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. Right. Barod te, bant a ni. 1, 2. Na ni, fi wedi stopo recordio nawr. Sylwch chi reit ar ddiwedd y darn nes i adael i atsain o'r offeryn i orffen cyn bod fi'n stopo recordio. Dyn ni ddim yn moyn bod y nodyn ola na'n cael ei dorri bant yn rhy sydyn. Dewch ni gael edrych nawr ar sut i lwytho'r recordiad yna i folder ar Google Drive. Ar app Voice Memos, cliciwch ar y recordiad ac yna ar waelod y ffenest sy'n agor, cliciwch ar y 3 dot. Yn y ddewislen sy'n ymddangos, dewiswch y botwm sy'n dweud Share. Sgroliwch ar draws yr apps tan eich bod chi'n gweld eicon Drive. Os nag ych chi'n gweld eicon Drive, sgroliwch right i ddiwedd y restr ac yna o dan y botwm More fe allwch chi ddewis App Drive o'r restr ychwanegol yna. Cliciwch ar yr eicon Drive, bydd rhestr yn ymddangos o bob cyfrif Google i chi wedi defnyddio ar y ddyfais yma.
Dewiswch yr un cywir, ar waelod y ffenest dewiswch folder. Dwi'n mynd i ddewis My Drive. Yna, ar waelod y ffenest yma, cliciwch ar Save Here. Ac yn olaf, Upload. Fi nôl nawr wrth y cyfrifiadur a fi wedi mewn gofnodi i'r Google Drive. Allwn ni weld fan hyn bod y ffail sain yna wedi cael ei uwchlwytho. Felly'r peth cyntaf fi'n mynd i wneud nawr yw rhoi hwnna yn ddiogel mewn ffolder addas. Ni greu ffolder newydd oedd glicio ar y botwm New a dewis ffolder. Rhoi enw addas i'r ffolder. A dwi'n mynd i lusgo'r track sign yma i fewn i'r ffolder newydd. Yna, agor y ffolder lan. Nesaf fi'n mynd i ailenwi y ffail yma fel bod ni'n gwybod beth yw e. Dwi'n de-glicio right click ac yn dewis rename a fi'n mynd i ailenwi y track yma yn cyfeiliant Jack y Do. Nawr dewch ni gael edrych ar sut mae creu y traciau arwain gallwch disgyblion a aelodau'r ensemble ddefnyddio i helpu nhw tra bod nhw'n recordio. Be sydd eisiau chi wneud yw agor y trac cyfeiliant yma lan ar eich cyfrifiadur, fel hyn. Nôl ar fy ffôn, fi'n agor voice memos eto, fi'n recordio ac yn canu gyda'r cyfeiliant sydd yn chwarae ar y cyfrifiadur, fel hyn. Iawn te bawb, clapiwch gyda fi ar ôl 3. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. Right. Barod te, bant â ni. 1, 2. Mi welais Jack y Do yn eistedd ar ben to. Hedwen ar ei ben a dwy gos breno, ho, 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 ho. Be fi'n ei nesaf yw uwchlwytho'r recordiad yna o voice memos ar y ffôn i'r ffolder yma yn union fel wnaethon ni gyda'r cyfeiliant greiddiol. Gallwch chi wneud hyn ar gyfer tyfaint o leisiau gwahanol sydd angen, ac wrth gwrs beth mae hwn yn wneud yw sicrhau mae'r un cyfeiliant sy'n cael ei ddefnyddio ar gyfer pob fersiwn, ar gyfer pob trac arwain. Sy'n meddwl, os mae'ch disgyblion chi'n recordio gyda'r cyfeiliant greiddiol neu unrhyw un o'r traciau arwain, does dim gwahaniaeth, bydd yr holl recordiadau yn ffitio gyda'i gilydd ar ddiwedd y broses. Beth i fi'n mynd i wneud nawr yw recordio cwbl o draciau arwain eraill ac uwchlwytho nhw i'r un ffolder ar trac cyfeiliant. Dyma ni'r ffeiliau wedi cael ei uwchlwytho nawr i'r drive. Gallwn ni weld y cyfeiliant greiddiol, yr ukulele'n unig, yna, rhan 1, yr alaw, rhan 2, gydag harmoni uchel, a rhan 3, gydag harmoni isel. Dewch i ni gael mynd draw nawr i Google Classroom i rannu rhain gyda'r disgyblion neu aelodau'r ensemble. Agorwch dosbarth wnaethon ni greu yn y fideo diwetha ar gyfer yr ensemble a symudwch draw i'r tab sy'n dweud Classwork. Cliciwch ar Create a dewiswch Material. Dwi'n rhoi'r teitl traciau cyfeiliant ac yn rhoi disgrifiad addas. Nesa, i ni'n mynd i ychwanegu y traciau sain yna o'r Google Drive. Felly dwi'n clicio ar Add ac yn dewis Google Drive. Bydd y ffeiliau mwyaf diweddar yn ymddangos ty beth o dan y tab Recent, neu allwch chi fynd i fewn i My Drive, agor y ffolder cywir, a dewis y ffeiliau fan hyn. Gallwch chi ddewis mwy nag un ffeil ar y tro. Dwi'n newydd ddewis 4 fel welwch chi fan hyn, 4 selected, ac yna dwi'n clicio ar y botwm Insert. I rannu hwn gyda'r disgyblion, dwi'n clicio ar y botwm yng nghornel top ochr dde y sgrin sy'n gweud Post. Nawr, bydd pob aelod o'r dosbarth yma yn gallu clicio ar y traciau cyfeiliant a gwrando ar bob un ohonyn nhw neu yr un sydd yn fwyaf addas iddyn nhw. Iawn te bawb, clapiwch gyda fi ar ôl. Right. Mi welais Jack y Do. Mi welais Jack y Do yn eistedd ar ben to. Hedwen ar ei ben a dwy gos breno.
A dyna ni, chi wedi rhannu'r traciau cyfeiliant gydag aelodau'r ensemble. Unwaith i chi'n barod i gasglu perfformiadau yr aelodau, cliciwch ar Create eto, a'r tro yma, dewiswch Assignment. Rhowch y teitl, a cliciwch ar y botwm Assign. Nawr, bydd y disgyblion yn gallu uwchlwytho eu clipiau sain i'r aseiniad yma ar Google Classroom. Os nad ych chi'n bwriadu defnyddio Google Classroom, dyna gyd sydd angen i chi wneud o fewn yr folder yn Google Drive yw glicio right-click ar enw'r folder fan hyn. Yna dewis Share o'r ddewislen sy'n ymddangos. Yn y ffenest sy'n ymddangos, bydd angen i chi ddod lawr i waelod y ffenest a clicio Change Link to Hub. Yna newid hwnna i Anyone with the Link. A nawr fel welwch chi, bydd unrhyw un sydd yn clicio ar y ddolen, ar y link, yn gallu gweld cynnwys y folder. Mwyn rhannu'r ddolen, cliciwch ar y botwm sy'n dweud Copy Link. Ac yna fel welwch chi, link copied, gallwch chi lido hwnna nawr i fewn i neges e-bost neu rannu'r ddolen mewn unrhyw ffordd sy'n siwto chi mwyn i aelodau'r ensemble gael mynediad i'r traciau yma. Dyna ni ar gyfer y fideo yma. I grynhoi, ni wedi edrych ar fel mae recordio eich trac cyfeiliant, fel mae uwchlwytho'r cyfeiliant na i Google Drive, ac yna defnyddio'r trac yna mwyn recordio traciau arwain ar gyfer pob llais sy'n rhan o'r ensemble. Yn ola, wnaethon ni edrych ar fel mae rhannu y traciau yna gyda aelodau'r ensemble, naill ai trwy Google Classroom neu trwy ddanfon dolenni uniongyrchol. Yn y fideo nesaf, bydd ni'n edrych ar fel mae aelodau'r ensemble yn recordio eu darnau unigol nhw ac yn rhoi nhw nôl i chi yn barod i'w cymysgu.